Malawian Camera. Omamulimba ine ndi Charles Ben Longwe maphang'ombe abwa Tidzamukumbukira bwanji Charles Ben Longwe. Pali zambiri. Anyway, iyi ndi audio yake yomalizira yomwe anapanga chifukwa tisayiwale kuti mkuluyu amavutika ndi mwendo. Ndiye mzimu wake ndithu poti udakali mawa tinene kuti mwadzuka bwanji ma comrade pa gulu lino la NCM 28. Ndiyankheko nkhani za dramas. Ena apa akutsindika alongo atiyankhule dramas zipanga bwanji. Afuna ndikayankhula kuti mu dramas nditumizirani ku nambala iyi ndi mawu anga voice yangayi imveke kuti ndi Ben Longwe akuyankhula. Atenge VN yangayi chapite ku magulu kwina azikatolera ndalama kumene kuja tikuthandizira Longwe mwendo. Ineyo sindichita zimenezo. Ndipo ndinene pano monenetsa kuti kamwendo undiphe koma kutolera ndalama kuti ndizina kuti ndithandizeni akuluakulu pa gulu pano ndithandizeni zimene sindichita. Ndipo ndikuyankhula pano aliyense amve zimene zene sindichita zoti ndibwere pa gulu pano kuti nditole ndalama nthandizeni ayi. Chifukwa ndalama zotolera pa gulupa siku limene mwina ndizayankhula chinthu chona kuti sichinakukomereni ndamene ndizayisanza. Dziko lonse la Malawi lizadziwa kuti munandigerako 5,000 kwacha. Ineyo kukhala mbuzi ya munthu, kukhala chitsiru, zonse zabwino zimene ndimapanga zimayiwalika. Nde dzina lija limapezeka kuti likuyenda mwina mwake mosakhala bwino. Nde ndilongosole chonchi. Pali anthu ena ndakhala tsiku yamba kaka ndakhala ndikuyenda kupita mzipatala zosiyanasiyana ndi mwendo umene. Kumene kuja ndimalipira. Anthu okufuna kwabwino ena pa gulu pompa amatha kundilipira bili yonse. Bili yonse kutenga bili yonse ija pena pake nachajidwa ndalama yokwana 250,000 inali more than that. Nachita kuchonderera 250,000. Comrade mmodzi yekha anatenga 250,000 kunditumizira perekani. Kuchipatala chimene ndinapita nakandithira zimankhwala zosayenerazi za kansa, munthu sakudwala kansa. Kuchoka kumenekoko bilu imene nachotuluka kumeneko wina nangotenga mosapempha ali pa gulu pompa mosalongosola sanatenge olo screenshot kuitumiza pa gulupa. Anatenga ndalama almost 100,000 ndikunditumizira. Muonjezerapo mulipire. Ulendo wanga ochoka ku Nkatabe kubwera ku Lilongwe kuno. Comrade wina anati ngotenga 50,000. 50 yo muyendere. Ndimene ndimayendera ine zisomo. Basi aliyense amene wachimva payekha ampanga zimenezo. Koma kuti ine ndibwere pa gulu pano ndinene kuti ndipaseni ndalama mwendo wandivuta. Chimene ena akuchiyembekezera kuti atenge VN yanga ija apite m'magulu ena azikatolera ndalama azina kuti Ben Longwe tikumpangira fundraising ya mwendo. Chayiyayi mwendo kuli bwino undiphe. Ngati kuti mwendowu wabwera chonchi kuti undiphe, ineyo undiphe mwendowu. Koma zonena kuti mwendo wandipha ndili apo gada nde wina azanena kuti tinampangira chakuti ameneyi. Ayi. Amene ali ndi mtima onena kuti Longwe timuthandiza ane amabwera apa. Guys, mwakuti mmaziyamba sonoka. Ano jakakuza kuti namba yake ndi yomweyi imalemba Grace Luka simaoneka. Kanija imatha 2 weeks pano mwayiyambiranso chifukwa mwaonano mwendo uja
nimauchulachula uja mwauona kuti mwendo ujadi munthu uyu nanga ndikana kuchambulirani kuntunda zimene mwendo ukuchita for uli ndi machitachita ake mukanapanga manje mwaona. Koma ine sindisiya kugwira ntchito ndi kugwirayi chifukwa chona kuti anthu kugulu mwakuti iyayi. Ndiponso tisamanamizane pagulupa kumana kumayisonkhezera yosonkha ndrama pamene iweyo ukuziwa kuti sungasonkhe. Chomatha kuziyamba zimenezi mapeto ake mpezeka kuti amene anaziyamba amasogolera uja wapindira manja nthumba sayankhulapo ndena ajasa makhala koma simabwera kuzafunsa pagulupa chifukwa singongole ndipo ine sinayitanise ndalama. Ndikufuna kuti mukamakhala pagulupa muzikhala ndi ufulu, musamanene kuti kapena musamaganize kuti pamene tili pagulu limeneli la Ben Longweli ndikuti Ben Longwe azichita raise mafunds pano kapena afuna kuti azitilowa nthumbayi. Gulu ilili ndi la free, silosonkhesaso ndalama za Ben Longwe kapena zoyendesera gululi ayi. Amene ali ndi mtima ona kuti ndimuthandize m'bale wanga uja ndine m'bale wanu kaya nanga kufa ine lero inu simulira, kufa ine lero inu simuzalira mali ndinu abale anga ndipo kuganiza kuti uyu ndi m'bale wanga ndimpitira ku inbox ndimuuze kuti ndapanga zakuti kumandiuza kuti apanga kale zimenezo. Koma kuti ineyo pagulu pano ndinene kuti ndalama muliona wina watenga vienija wapita naye kugulu kwina ayambapo tikupempha osaukaja akuti ananena kale kuti awanda amphawi awo abwera kuzapempha pagulu pano, abwera amene abwera akutsutsa bomamo akufuna tiziyagayira ndalama. Ine zimenezo sindichita nawo mabwana, tulukire ndipo ndikuyankhula izi kuchoka pansi pa mtima wanga. Kukujambulirani mwendo kukuponyerani pa social media sinatanthauze kuti muzindigayira ndalama, koma monga abale anga amene macheza nawo tsiku ndi tsiku muone kuti munzanuyu sali bwino. Koma sikuti ndi strategy yokuti ine ndizisonkheza ndalama chifukwa kuti ndiudwa mwendo. Ayi, zangovuta kuti mziko muno muli zipatala zaboma zambiri komano zipangizo ndi mankhwala mulibe. Ndiye tikopeza thandizo pita kuchipatala kenakake ka private akuthandize. Nde ndithokoze kwambiri makosana, ambuye akudalitseni koma musakhale ndi nkhawa. Good morning, fellow Malawians. I've got a simple message this morning that if someone fails to govern the government, then the citizens must make that government ungovernable. Let us organize ourselves and make this government ungovernable because it's too much. Comrade Phunziro Mvula wa White House ona kuti no tufuna tichite push referendum. Ineyo I salute that idea. Una kuti let us push impeachment. Let us do that because we cannot afford to have a leader who is a dictator. Lero ndakuyava mbiri koma ndafuna kuti ningochita reserve zina mpaka na madzopa 40 kumene tili kuno magesa khangade avutirako pang'ono akukonza mwina ndi mwina pena pake patyoka koma tifuna tikusimikizeni kuti madzopa no tili limodzi ndipo tiyankhula mwatsatanetsatane tifuna tililongosole boma limeneli tilike pambalambanda aliyense alidziwe kuti boma limene tilife ndi limeneli. Chakwera has failed us a Malawi. Let us agree that ziko kwambiri. Munali ndine Charles Ben Longwe. God bless you. Mwakoma nonse. Ziko. Malawi. Camera.